Upgrade RAM laptop Acer A5114 series. Baiknya kita sudah ada memori RAM DDR4 Vigen 2133 MHz. Kemudian kita laptop yang kita gunakan adalah Aspire 5 Intel Core i3 generasi ke-7. Oke, coba kita balik, kita buka case belakang. Ada 3 nomor bagian belakang, dibuka nomornya 1, 2, 3 ya. Iya dang, itu dang ya, memangnya Vigen ya. Oke, kemudian kalau sudah kita buka penutupnya, kita lihat di sini ada khusus tempat untuk RAM ya, DDR4 di sini, Pikachu KL made in China. Ini tempat khusus RAM-nya. Di sampingnya, di sebelahnya ada tempat untuk SSD ya. Oke, sudah. Kita buka memorinya, RAM-nya DDR4 Vigen. Ya, baru beli ya, DDR4 4 GB RAM ya, RAM DDR4 Vigen. Lihat, kita lihat ya, iya. Masukkan ke slot RAM-nya secara betul ya, secara betul ya. Coba bismillah ya. Oh, sudah sesuai slotnya ya, ini sudah sesuai. Coba ditekan saja bismillah. Iya, sudah masuk ya, RAM-nya sudah masuk di tempatnya, di slotnya. Iya, oke. Yang kita coba tutup kembali bagian belakangnya ya, sangat mudah sekali ya, dengan 3 nomor saja. Nah, di bagian belakang dibuka, kemudian ditutup kembali case-nya. Sekali ini untuk pembukanya. Iya, balik. Oke, sudah. Coba kita hidupkan laptopnya, jangan menekan tombol power.
mengakses laptop, membaca hardware yang terpasang, yakni RAM DDR4. Coba kita lihat, dia nyala. Iya, oke, masuk BIOS. Nah, coba kita perhatikan, lihat total memori sudah 8192 MB ya. Awal mulanya 4 GB, nah ditambah 4 GB, jadi sekarang total memorinya 8 GB berhasil sudah.